Pernah mikir nggak? Kenapa burung bisa santai berdiri di kabel listrik tanpa kesetrum? Sebelum lanjut, subscribe dulu biar kamu nggak ketinggalan fakta-fakta unik lainnya. Jadi gini, kabel listrik itu bawa arus listrik yang super tinggi. Tapi, burung nggak kesetrum karena kedua kakinya berdiri di kabel yang sama alias satu titik. Listrik cuma mengalir kalau ada perbedaan tegangan dan jalur ke tanah. Nah, burung nggak menyentuh tanah atau kabel lain, jadi tubuhnya nggak jadi jalur aliran listrik. Tapi kalau burung itu menggenggam kabel satu, terus nyentuh tiang atau kabel beda tegangan, baru deh, zap! Sama kayak manusia. Kalau kita nyentuh satu kabel aja sih belum tentu kesetrum, asal nggak jadi penghubung ke tanah. Tapi jangan coba-coba ya.